ɛzizen. Ayen akka tɣabeḍ ɣef allen, Ad d-iniɣ belli la commission d'enquête i d-désigné lḥukuma elle-même, donc Isɛed, i t-yerḥem Rebbi, le contenu, le rapport n Daglas, anida il a confirmé belli llant les balles réelles. Mačči d la Kabylie i d-yennan, ce n'est pas les délégués i d-yennan, d lḥukuma elle-même i d-ikonfirmin belli llant les balles réelles. Donc arrac-agi i yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi, wten-ten, c'est-à-dire avec préméditation, avec des bombes, isem-is, des balles explosives et des balles réelles. Donc, dagi ara tɛelmeḍ belli, c'est-à-dire, il y a une volonté pour tuer les jeunes kabyles innocents. Ad nuɣal les événements. Anida nekkini ɛaceɣ en tant que délégué. Wallah, imaren, yeɛni, la Kabylie, imaren d tin tura, tbeddel, imaren tella tegmat, tella la solidarité gar-aneɣ. Win yeɣlin, am akken neɣli akkit. Win yettwawten, am akken nettwawet akkit. Win yettrun, am akken nettru akkit. Am yiwen ufus. Nekkini, yiwet tikkelt iǧadarmiyen dagi, ukessar-agi, ba, ɛla kulli ḥal, sawlen-iyi-d mul vitrina. Neṭṭef-iten akken, waḥed 7 swayeɛ, parce que ils ont agressé, wten sin warrac, donc neṭṭef-iten dinna, en otage, newwet-iten akkagi cwiya. Siflaḍen, ɛla kulli ḥal, nutni s les balles réelles. Donc, mi d-nerwel, ṭṭfen yiwen meskin dagi, isem-is Xerbuc. Xerbuc Kamal, wwin-t, ẓẓuɣren-t am les brigades, ttɛeggiḍen, mul vitrina, ǧebnah, wellah ar kumasin meskin, mi yettawi f lawliya. Or que d nekki, nwan d nekki, parce que Boulaziru, netta Boulaziru. Alors, asmi d-usan ad yi-awin deg yiḍ f 4 n ṣṣbeḥ, nekk ṭṭseɣ dagi, deg lmagaza, sɛiɣ l'arrière-boutique. Sqerben-d, fteḥ lbab a Seɛdi, nniɣ-as druk nefteḥ, ur ttqelliqet ara iman-nwen. Kkiɣ s ṭṭruǧ-nni, uliɣ-asen ar sufella dalle, kecmeɣ ɣer lxulaf Iɛekkucen, c'est-à-dire yesɛa la cave dinna. Ulin-d am la dalle. Kecmen ɛla kulli ḥal ar daxel la chambre, nekki les photos-nni, a sidi, le mégaphone, freɣ-ten, ẓriɣ belli ad d-asen. Ttɛeggiḍen, usan-d waḥed deg 80 yid-sen. Encerclé, ḥefṣeɣ encerclé. Am akken je suis un terroriste. Or que je suis un Kabyle. Ttḥewwiseɣ l'identité-inu, ttḥewwiseɣ tameslayt-inu, ur d-nniɣ ara ayen nniḍen. Fi wen-d-nniɣ, la Kabylie n yimaren d tin tura, il y a un changement. Ay ɛeddan nekkni deg la Kabylie, ur zmiren ara ad awin yiwen n talay. D lekdeb. Ad d-ɣelli yawm lqiyama. Mais tura, je crois que ilaq ad d-tuɣal tegmat deg la Kabylie. Xaṭer ay aytma, ma neqqim akka, ad aɣ-awin akk leḥbus. Xaṭer nekkini bɣiɣ ad fehmeɣ yiwet kan temsalt. Est-ce que d lɛib ad tennaɣeḍ f tmeslayt-inek? C'est mon existence. Je suis kabyle, j'ai le droit d'exister. Tura ma ẓran belli ilaq ad xerren d lɛerbub s ddreɛ, xaṭi. Xaṭi, tura truḥeḍ ɣer likul, nekk aql-i arraw-iw, par exemple, msakit, mecki ara ṭṭalayeɣ ayen i qqaren d rfis. D lɛib ad neqbel ayen ixeddmen akka seg-neɣ, xaṭer atan ad nenger, nteddu ar nenger. La preuve, aql-aɣ tura la contestation-agi anida i llan akka waytmaten, ɛla kulli ḥal, ttmarcin vendredi, ur neɛlim ara f acu anida nteddu, ar nenger, mecki ara nettɛeggiḍ s taɛrabt, ad nettsuḍu s taɛrabt, ur neɛlim, xaṭer i tura ay semḥeḍ ad d-uɣaleɣ ɣer leɛruc, xaṭer aṭas i yekkaten deg leɛruc. Nekki ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ay aytma, ass-agi, xaṭer nesseɣbi mliḥ. Mecki ad nergem abrika, parce que iruḥ idialogi. Ilaq ad neɛlem, en 2002, aniwa i ɣ-d-iwwin iǧadarmiyen d la police ad sɛeddin lvuṭ. Donc, mecki ad d-tawiḍ pour normaliser. Irgazen mmuten, fkan tirwiḥin-nsen. Ibabaten-nsen ttrun deg tesga. Kečč ad ɣ-d-tawiḍ iǧadarmiyen ad tesɛeddiḍ lvuṭ en 2002, donc d keččini i ikesben i le mal de la Kabylie. En 2004, anwa i iruḥen, il a joué le lièvre de Bouteflika. Tagi ad t-id-nini ay aytma, c'est des réalités ur ilaq ara ad tent-neffret. Parce que yebɣan ad normalisin la Kabylie, or que idammen n wigad yemmuten, tiyemmatin ijerrḥen. Parce que mecki ad tefkeḍ mmi-k, nɣan-t une balle réelle, teṭṭalayeḍ meskin à fleur d'âge, iruḥ, yeǧǧa-k, i lebda. Tu vas participer aux élections 2004 pour normaliser la situation, d lɛib. Umbeɛd neqqar leɛruc, ils ont dialogué. Leɛruc ur dialoguin ara. D kunwi i dialoguin d imezwura. Iwacu ruḥen wigad-nni ad dialoguin? Parce que la contestation tkumaṣi ulac, on draine pas des gens, on draine pas des personnes pour aboutir, c'est-à-dire xaṭer nekkni en 2001, llan les événements au départ, mais le mouvement, il est politisé. Iwacu il est politisé? Parce que llan les FFS, llan les RCD, llan dans des tendances différentes, kecmen-d ar dinna d lɛibad i yettmeyyizen. La première des choses i xedmen, xedmen-d une feuille de route. Iwacu une feuille de route? Nexdem-d la plateforme de la Soummam, de Laqṣer, pour l'aboutissement d'un projet politique sérieux. Et malheureusement, anwa i t-ikasin? Pourquoi? Anwa i yefrinin la plateforme? Effectivement, d lḥukuma. Mais lḥukuma tesɛa iqeddacen-is dagi. D wigad yekkin en 2002 akked 2004. Donc, d acu ara d-iniɣ ay aytma? Ur ilaq ara, bac ad neqqar Abrika yuker. Nekk, je défends pas Abrika, nekk aql-i qbel, deg Tizi Wezzu. D lɛib fell-aneɣ ad nettkritik lɛibad i d-ifkan deg lweqt-nsen, i d-ifkan tiktiyin-nsen. Peut-être ur ilaq ara ad iruḥ ad idialogi. Mais ass-nni i dialogin, ur d-yeggri wara deg leɛruc. Leɛruc, ils sont vides. D acu i d-yeggran deg leɛruc? Les FFS yegzer, les RCD yegzer, ṣḥab les relais du pouvoir gezren-t. Donc, ur d-yeggri kra. Azul fell-awen. Bon, nekkini qqaren-iyi Wertina Belqasem, ex-détenu 2001, bien sûr. Nxeddem les marches pacifiques, bien sûr. Mbeɛd, bon, kecmen-aɣ-d s les lacrymogènes daxel uxxam. Bon, nxeddem, neffeɣ deg yiḍ-nni. Nettwaṭṭef, wten-aɣ, a sidi, ulac ur xdimen ara. Wwin-aɣ la brigade de gendarmerie, la brigade n dayla-nsen. Nekki kan akk-ya, qelɛen-iyi accaren-iw s lkullaf, donc c'est une souffrance. Déjà, ma jreḥ, de rien du tout, ad tessufriḍ. Axla tɛad ma k-tekksen s lkullaf. Fransa ur texdim ara akkagi. D'après amek i tḥekku nekkini. Nwa ad ssufɣen, bon, xedmen la marche bac ad ssufɣen. Nekkni wwin-aɣ à partir n 5 n ṣṣbeḥ à l'unité de la justice n Sidi Ɛic. Ah bon, xedmen déjà la justice, déjà sufrin-aɣ daxel la cellule, déjà wten-aɣ. Bon, appareil-ines, s les menottes. Les menottes i d-xedmen nekkini spécial. Ad tḥerkeḍ un millimètre, ad tezzi un centime. Donc, ɣsan ifassen-iw banen-d. Bon, wten-iyi, bien sûr, sidi, wten-iyi s la crosse, wten-iyi s la crosse, wten-iyi même s canon, le côté gauche-agi. Yekcem waḥid, presque un centime. Donc, gimar kecmeɣ, ccɣel am akken kecmeɣ deg lkuma, même. Armi d-ufiɣ iman-iw ṣṣbeḥ-nni deg Sidi Ɛic, deg la justice n Sidi Ɛic. Ṣubben ɣer Bgayet, ɣer lḥebs, bien sûr. Nesɛedda lḥebs, bon, nekkini nesɛedda lḥebs ssmana gar les droits communs, nesɛedda lḥebs belqder. Umbeɛd nekcem ɣer UNES, nekcem ɣer la grève de faim. Nekcem ɣer, nexdem ssmana, umbeɛd fkan-aɣ la salle iman-nneɣ, fkan-aɣ l'infirmerie, nettili dinna, nesɛa la salle iman-nneɣ, umbeɛd nɛawed-as 12 n yum, la grève de faim. Neffeɣ-d, umbeɛd nerna waḥid n ccher neɣ acu, ɛawdeɣ-as iman-iw, ɛawdeɣ-as iman-iw 18 n yum. Ffɣeɣ-d, umbeɛd ula l'infirmerie, bien sûr, a sidi, nesɛedda 8 cchur, quel que soit 8 cchur, perdiɣ deg ddunit-iw, aṭas n leḥwayeǧ i perdiɣ deg 8 cchur-agi, aṭas n leḥwayeǧ i perdiɣ deg 8 cchur-agi, mačči ɣas 8 cchur-agi lḥebs ki perdiɣ, perdiɣ presque ddunit-iw complet perdiɣ, ɛla ǧal 8 cchur-agi, i ɣ-tḍeggren akkagi. Ssarameɣ ad tili la justice lɛali, kra n win ixedmen lḥaǧa ixuṣṣen ad tt-ixelleṣ. Surtout igad i yemmuten akkagi, ilaq ad ttwaḥasben igad i nɣan. Ilaq ad ttwaḥasben plus vite possible. Ncallah kra n win yeččan lḥeqq-is ad as-d-yuɣal. Nekk Ǧadda Yidir, blessé le 26 avril 2001. Parmi les premiers qui blessés, llan commencé une marche pacifique. Nuli deg Induza, normal, pacifique. Nutni déjà la renfort, la CRS wison, akken iḥebsa cwiya, tlaḥeq-d yiwet la renfort nniḍen, la brigade. Tiri direct, la renfort i d-ilaḥqen zwaddu ur tt-id-ẓriɣ ara. Win i tiri-d sfir i d-iwet. Nruḥ-d pacifique, yeɛni, nufa-d iman-nneɣ gaga. Après, daɣen kan ssexdmen même les balles explosives, azekka-nni s les balles explosives direct. Nesɛa même les autres blessés d winna, s les balles explosives i wten. Illa Monsieur Ikken, illa Ǧaɛiṭ, illa Ɛmar Baṭuc, wi s les balles explosives. Wi hedreɣ-d le 26, le 27. Nekkni nkumaṣi-tt-id pacifique. Ur tufiḍ d acu nerẓa neɣ d winna, nutni ɣ-d-iwten, nufa-d iman-nneɣ am akken mačči deg tmurt-nneɣ i nella. Nufa-d nekkni nḥuss iman-nneɣ d iberraniyen deg tmurt-nneɣ, am akken d iberraniyen i nella. S rrṣaṣ normal, am akken nekkni i sen-d-ikecmen, mačči d nutni i d-yusan. Ulac akk yeɛni kra n ṛṛeḥma akka d yulin. Din deg Genduz kumaṣin kkaten les familles ar daxel yexxamen s les lacrymogènes pourvu ad ffɣen. Refden amɣar deg Genduz daɣen, d amɣar ameqqran, dépassé deg 80 sna, sulin-t ar Ɛezrayen, qqaren akken Ɛezrayen, s ddreɛ i s-d-nekkes. Nutni d-iprovokin ccɛeb, d nutni i ten-iwten. Nekkni nekker-d pour la liberté, wwin-at i d-nekker, ur d-nekker ara ar ccwal-nni, ɛinat, nufa-d iman-nneɣ, nutni d-ixdem ccwal. Même la casse, nutni yexdem la casse f tḥuna, ɣlin f tḥuna, qqaren-as, les citoyens ttruẓen tiḥuna. F 3 n ṣṣbeḥ ad kumaṣin ttkasin tiḥuna d winat, ttakren. Nutni yakan, la renfort-nni d-iwin akken i yettakren d winat. Tebɛen-aɣ-d ar daxel n sbiṭar. Kecmeɣ hospitalisé, mon ancien directeur-nni, aɣ-d-arḍ les balles-nni i d-kksen akken les blessés. Même ar sbiṭar kecmen, wten ifermliyen, wten ayennat, lbaṭel i xedmen. Syin ɣer da kumaṣin deg blessés, umbeɛd ad ten-nɣen, ur ḥbisen ara. Acḥal, 128 martyrs i nɣan. Deg lbaṭel akk, d taqcict nɣan-tt, d aqcic atiṭuḥ nɣan-tt, d amɣar nɣan-tt, ur ǧǧin yiwen akk. La justice ulac. Xaɣ déposer plainte nɛas zeɛma. Nesɛa la, ma tella la justice deg tmurt-nneɣ. Mi yuweḍ le procureur-nni, testi-d ma ssnen-ten iǧadarmiyen, lɛas ur llin ara d imdukal, lmuhim d lḥukuma i d-iwten. Qqaren dawlat lḥeqq u lqanun, ɛas anda lḥeqq, anda lqanun. S wacu lḥeqq i yewwet uǧadarmi? Anda lqanun i s-d-ifkan bac ad yewwet? Ixemmem-d akin, ad reportin, ad mačči nekk i d-icyan, yenna-d lkulig n daglaw, nekk lliɣ congé, nekk ur zmireɣ. Ddar akken i ẓran d lḥeqq-nneɣ d winat, éviter. Kan tura tikwal d iman-ik ɣerqen, mi lḥaǧa lḥeqq-ik ulac. La justice ulac, la justice. Widak i nɣan kif kif. D atiṭuḥ nɣan d lṭufan d winat, ur ǧǧin yiwen akk. La Kabylie ban-asen-d d iɛdawen i lḥukm-inin, ur ẓriɣ ara iwac. Pourtant d la Kabylie ṣṣeḥ. Leqbayel ṣṣeḥ deg tmurt-i. Nutni i défendi tmurt-i. Grâce à la Kabylie texiste Lezzayer. Mais nettbin-asen-d ur ẓriɣ ara. Wa ireggem zeg-neɣ, wa yekkat-aɣ s rrṣaṣ, wa ineqq zeg-neɣ, ur neẓri ara anita tamurt ara nruḥ. Ansi d-nekka déjà. D tayi d tamurt-nneɣ, d ayi i ɣ-d-ufan. Tura ma neǧǧ tamurt-ayi, ur ẓriɣ ara. Ad ɣ-d-inin kra n tmurt nniḍen. Ad ɣ-ceyyɛen ar din, balak mačči d tamurt-nneɣ tayi. Ilaq ad ɣ-d-inin, ma d tamurt-nneɣ, niɣ xaṭi. Nekkni ur nettsamaḥ ara, ssmaḥ ulac. Wi i yeblisin akka, wi i yemmuten akka, impossible ad nsameḥ. Terna ilaq ad ttwajujen. Wi i yenɣan akka, ad ɣ-d-inin men i yenɣan. Ilaq ad ɣ-d-inin men i yenɣan. Ilaq ad nɛeddi akk en justice, ad nẓer men i yenɣan. Deg lbaṭel. D tamurt n lbaṭel akka i truḥ tmurt-agi. Ur ẓriɣ ara Leqbayel ar tura, ur ẓriɣ ara amek i d-nettbin i leḥkem-aya. Ar tura nekk ur ẓriɣ ara. Nekkni ssmaḥ, jamais nsameḥ. Arraw-iw ttweṣṣiɣ-ten, ass-a amek i blisiɣ ur ttsamaḥ ara. D mmi, ass ilaq ad d-rreɣ ttaṛ. Jamais nsameḥ. Alma teqqel-d tmurt-agi i yimawlan-is, a Leqbayel ad tt-ṭṭfen d tamurt-nneɣ, ad nɛic akken axir dɣa, d tamurt-nneɣ. Jeddi u jeddi-tneɣ d tamurt-nneɣ tagi. Jamais nsameḥ deg-s.